Pada kemana nih orang, sepi bener. Pos biasanya rame. Sepi, tapi dibilang kuburan, tapi pos. Mana sih? Udah gue siapin tremos. Apa gue dagang kopi aja kali ini ya? Pokok ada. Kenapa sih di drop? Ngedumel aja orang. Gimana bro? Muter nyari angin. Sama juga. Enggak, gue heran sama lu. Tiap hari ada aja. Ya, emang begini. Keadaannya mau diapain lagi? Emang cita-cita lu jadi apa emang? Lah, kalau cita-cita mah yang jadi orang kaya. Oh. Orang kaya? Oh, iya. Ketinggalan atau orang kaya begini jadi orang kaya. Nah, ketinggalan gimana? Udah keburu tua. Ya, mau tua mau muda mah kalau mau kaya mah enak. Apalagi banyak segala apa aja ada. Kita punya keturunan, punya apa-apa segala, emang nggak butuh. Iya sih. Tapi pengen jadi orang kaya, kerjanya duduk, ngopi, ngedumel. Bagaimana sih? Tapi ngomong-ngomong, ini dong, lu kalau ada kerjaan ke apa? Lah kalau kerjaan mah banyak dong. Nah, boleh tuh. Lah iya, ngepel rumah gua, nyapu rumah gua. Nah. Tapi siapa yang mau bayar? Iya sih, kerjaan emang banyak, tapi nggak ada yang bayar. Oh iya, tahu nggak? Gua pernah dikasih referensi jadi security. Nah enak itu security. Tapi gua tolak. Sombong banget jadi orang. Security gede tahu gajinya. UMR sekarang udah tahu. Iya sih emang UMR. Nah, teman gua nih jadi security nih. Dia udah kredit motor bisa. Ya, selesai motor, rumah kredit juga. Enak ya kan? Anak-anak sekolahnya pada tinggi-tinggi. Kenapa lu tolak sekolah itu security? Ya bukan masalah itu, soalnya kerjaannya. Emang security gimana sih kerjaannya? Lah kerjaan security mah enak. Datang, duduk, ngopi, udut. Udah begitu doang. Enak juga sih ya. Lah iya. Tapi itu suruh ini yang jadi masalah gue kagak mau, yaitu gue suruh jagain semut. Jagain semut. Nah, gue ditawarin jadi security, tapi di pabrik gula. Oh. Nah, kerja gue suruh jagain semut. Nah, iya terus? Supaya tuh semut jangan masuk. Oh, gitu. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. Santai nih. Iya, Made. Ya, ngadem Pak Made, enak nih. Kayaknya dia enak banget belum ngopi ya? Ngopi. Udah, nggak ada kerjaan lain apa? Ya, emang begini-begini mulu ya. Cita-cita doang Pak Made pengen jadi orang kaya. Enak Pak Made ya. Gimana? Enak gimana? Gini hari dagang udah habis, udah pulang, enggak? Iya, Pak Made. Ya habis kan gue makan sendiri. Sepi banget sekarang dagangan. Lah itu mah semua cita-cita orang itu Pak Made jualan mah. Iya. Habis. Cuman ya gue makan sendiri akhirnya. Dagang sendiri. Oh gitu. Kayaknya kalau cuaca begini nih panas gini, kayak jualan es enak nih. Pasti laku dah. Jualan es mah nggak harus panas sama udara gimana, nggak harus. Nah, terus gimana dong? Ya, hoki-hokian juga. Ya sekarang solusinya gimana? Kerjaan supaya cepet kaya gitu kan. Yang punya ide lah ya. Iya. Ya cepet kaya. Apa ya? Biasanya kan ide itu cemerlang nih. Ah, ya, gua ada nih. Apa tuh? Nah, gini. Lu nih, Bra. Lu survei. Jangan lu survei doang nih. Survei lokasi, ya kan? Mana-mana. Terus terserah ada mau ada yang nyapu kayak apa kayak. Pokoknya lu survei aja, lu liatin aja tuh. Nah, terus Pak Made keliling. Keliling? Keliling yang tempat si Kobra survei, apa namanya? Survei. Keliling, liatin di mana-mananya tuh. Kayak strategi gue ya. Strategi lah. Oh, gitu. Biar, wah kayaknya mantep di sini atau targetnya gitu lah. Biar enak dah tuh. Gitu. Gimana? Boleh juga. Boleh juga kan? Boleh juga sih kayaknya. Yang penting hasilnya memuaskan kan? Itu memuaskan kalau Kobra survei. Ente keliling. Pas tuh namanya kerjasama. Satu tim ya. Satu tim. Nah, ente sendiri? Aneh. Aneh mah jaga lilin aja. Hah? Jaga lilin? Iya. Itu bang namanya. Parah banget ngajakin orang kayak gitu. Ah, diajak kerja sama, katanya mau cepet kaya lu.